Njasa maliengo kusamuli kimwamya chiro. Ejirani yo mwako yosimwakire. Mwako ye myaka emenge amanyerero obokongu abana bwata abana. Gagira tiyo. Nora abana munabali nonye ndi nkwenyara kangana ngira bonkonye bokonyi bokwe. Kwende kero twarora abantu mwakire. Abwenta sirwe. Entu akirinya sambia mona sobali bara musire kubwa mono mno. Omwe mpia moira mbatse rasini. Amokonya na ndagira. Entu abeke nyuro tumusindikise soko asitokonyara tumwagachere era amenye muna abantu bana. Maskerubo njene community health promoter yo mwaka injini nje muteneta sema yo batene wakira mweshimiwa Josh Nyamuko mwempu itongambi yamono asenge ncha mukonyira mabati agache linda abana baya mete na abana abonsi pe nyomba eyemo egara rusia abana nyomba nyara abana se bakobera mbi yamono naende tokoteba onde bwensi akienke bwate michando none ndagera bakonyora sobo kongu ondora abakonya anyare kubakonya none ndagera na abana banyore chianga bakubika. Okay. Samari tankoro kuna Nixon Orwaru representative yo muchumbe kuruku Mheshimiwa Nyamuko. Anyora tamangana kuruwe ekinyoro kia kebobora. Arenge no mochano sana. Ota abana tigacha sire family na mabati sarasi. Kimabata. Na ande na ku request because muna gorigire condition erega enyombe ye ere na anda bakonya mangane empowerment na bana onye ngombe yemu lindo mugago ibuna mumuroje gaki era nyora mabere abana abanyakonyora mwana abachukuru ya uzero na ande Mheshimiwa Nyamuko to osaba litukura nyore chinga kichia gochia bele ocho talega ukwanira abantu baga origere uneke rokere na ande na gwata enkoro endabu yo gokonya ese abantu bali batanye nyariti